13 sati 15 minuta je dobar ti dan, želim. Dobar dan. Benzin nam je opet poskupio danas 95-ica 12,36 kuna, još je veći rast cijene kod osnovnog eurodizela koji na većini postaja danas je 13,04 kn. Zašto je dizel skuplji? Nema mi neke logike, dizel je ipak značajno jeftinije za proizvesti. I sad, mi konačno mi ona pjesma Obrada Masima ima nekog smisla. Kada ju je izbacio nisam shvaćao što čovjek u stvari hoće reći, ali bio je vizionar, čini se, i to sada sve ima smisla. Da, kad je Masimo izbacio pjesmu mislio sam dobro, ok, ali u stvari više ženi nećeš reći ti si moje zlato, moraš reći nešto dragocijenije, nešto vrijednije. Ti si moja benzina, budi moje gorivo. Da, nema li ljepšeg načina da nekome kažeš koliko ti vrijedi ili znači, nego da kažeš ti si moja benzina, moje gorivo, dizelčiću moj. Ovo je James Brown.